Alles stiet yn it Masterplan De Lemmer. Dat waard fan 'e moarn op bysûndere wize ûndertekene troch de provinsje en de gemeente De Fryske Marren. De miljoenen euro's moatte in ympuls jaan oan it toerisme. Wy wolle natuerlik graach dat Lemmer yn ieder gefal foar de takomst ek in útnodigend plak is. En ja, wy tinke dat we hjirmei dêryn dy behoefte foarsjen kinne. Benammen it sintrum giet oer de kop. Dit ta bliidskip fan de ûndernimmers. Wat we hjir gean dwaan is, ja, dat is de poart. We hawwe hjir de binnenhaven. Hjir komt in nije aanlegsteiger, ek benaam yn it nije plan. Ja, dat binne ien fan de earste werksumheden dy't hjir gebeure moatte. Ek wurde de rûtes út it sintrum wei nei it strân en it Woudagemaal oanpakt. Bliuwt oer it gebiet om de Lange Streek hinne. Ik sjoch der oan de oare kant fan it wetter ek al de diverse murkes en sa wêr't genoegzaam ek oer praten is. Dat wurdt straks ek in hiele moaie ferbining derby. En dan ha je mei elkoar dat net allinnich, mar ek it idee dat aansten waarschijnlijk ek noch, of tenminste mei grutte stellichheid ek noch in moaie ferlochting plaatsvindt, nije ferlochting enzovoort. Ja, dan binne we der hiel tige bliid mei dat dat aansten in hiele ferbettering giet wurden. In probleem foar de Lemsters bliuwt dit gebou, it âlde gemeentehûs. Der binne natuerlik diverse plannen binne noch yn ûntwikkeling dy't aardich ferhoege, dy moat ek noch wat ûndersoek. Ja, en dat moat eins ek yn it hiele plan meinimme. Dan hast wer in prachtich moai sintrum. It wurk begjint nei de simmer en moat ein takom jier klear wêze.